Август ӳсен-тӑрана хӳтӗлекен хими препарачӗсем кӑларакан Раҫҫейри чи пысӑк компанисенчен пӗри. Унӑн тӗп производство бази, хутӑш препаратсен завочӗ Вӑрнарта вырнаҫнӑ. Вӑл 60 тӗрлӗ им-ҫам кӑларать. Пӗлтӗр ҫеҫ пӗтӗмӗшле производство калӑпӑшӗ 15 миллион ытла литрпа танлашнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӗнӗ корпуссем ҫӗкленсе пыраҫҫӗ. Ытларах халь пирӗн склад корпусӗсем хӑпартатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах производственнӑй мощностьсене те вот кӑҫалхи ҫул пирӗн хута ямалла цех. Унта эпир тума пуҫлатпӑр препаратсем в гранулированной форме теҫҫӗ вырӑсла. Ну, вӑл, мӗнле калас, ҫӗр ҫине нагрузка сахалрах парать, унӑн сиенлӗхӗ чакать. Продукцие хамӑр регионсенче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче, Беларуҫрен пуҫласа Колумби таранах сутаҫҫӗ. Вӑл пахалӑх, экологи тата професси хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе сертификаци витӗр тухнӑ. Компанире экологи хӑрушсӑрлӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Препаратсене ятарлӑ коекслӑ канистрсене тултараҫҫӗ. Унӑн шалти сийӗ хими хутӑшӗпе сиенленмест. Икӗ тӗрлӗ препарата эпир фасовать тума пултаратпӑр пӗр упаковкӑна. Ҫавӑнпа та вӑл усӑ курнӑ чухне ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене питӗ нумай ҫӑмӑллӑх парать. Сывлӑша наркӑмӑшлама пултаракан хутӑшсене вара ирӗлекен хутаҫа чикеҫҫӗ. Кун пек им-ҫама савӑчӗпех шыва ярса пӑтратмалла. Август агрохолдингсене ҫеҫ мар, пахча, дача тытакансене те удобрени тата им-ҫам сӗнет. Вӗсем валли препаратсене ятарласа пӗчӗк виҫепе кӑларать. Утӑ уйӑхӗнче 15, 50 тата 100 миллилитрлӑ савӑтсем кӑларакан лини хута ярасшӑн. Август малашне те тухӑҫӑн пысӑк пайне аталанӑва хывса пырас шутлӑ.